Hello， 早上好，大家好。我们今天第一天在曼谷，要出去走走咯。昨天晚上到了曼谷，今天第一天要去曼谷城市走走看看。水门市场，它的门是用水做的。在等车，车还没有来。今天是素颜的状态出门。来，你们看一下我阳台的风景，白天阳台的风景。旁边就是 Hilton Hotel 跟 DoubleTree Hotel。Later。开动啦！我们现在要吃东西哦。I say milk green milk tea 嘞。给你 milk tea 哦，要怎样都可以啊。我也要上去。我们现在在 Center World 的外面了，找东西吃。I guess you were just so misunderstood. You know I'm never truly gone for good. If I could look inside your brain, you know I would. You know I would. You know I'm not angry. 今天是2022年的最后一天。Center World 这边它有摆了很多档口卖吃的，很多地方可以拍照。晚上这里还有放烟花。I'm not angry anymore. 2 hours later。我们已经到了码头夜市了。我们今晚会在这里倒数看烟花。现在往外找东西吃，很多人哦。看到什么就买就对了。你位置坐了，你要找位置了吗？I know you're making up the truth. Why can't I go before I lose my cool? 人事多到买东西都很麻烦，随便买几样东西吃的就好。啊，那人大家就不能爬了，应该吧，因为这里看得到了。还是阿基他，看我爷，啊爷，哪怕。
定了。Hello， 大家好，现在已经是曼谷的4点钟了。我们现在睡到现在起来，我们现在要出门去找东西吃。我们现在要走去这个 BTS 坐地铁。I guess you were just so misunderstood. You know I'm never truly gone for good. If I could look inside your brain, you know I would. 我们已经到了 BTS 站了3号出口，然后一直往左手走，差不多500米这样就到了。觉得那虾是生的嘞，开动的吗？卖200块吧，便宜。这东西摆在那个躺着200啊。哦。是啊，是很便宜啦，是很便宜啊，放心。一直走就很多路边摊卖小吃。我们已经到了，到了。这边竟然还有尖沙咀炸猪扒。Why can't I go before I lose my cool? I love you even if it's difficult. Don't worry just because I need to leave. Don't mean I'm sick of us, of you and me. I'm just not good at showing sympathy. Give me a break. I'm not angry anymore, just a little bit let down. I'm not angry anymore, just a little upset now. 2000 years later， 我们到了这边已经傍晚6点了。已经是没有人了。I love the way you look me in the eyes when you joke
所谓的韩国。 Later. 我们已经到了火车夜市了。有的试吃吧。一样包样子。一样啊。有点。这个玩了这个。那是个。没肉哎。然后。对呀，我没有买过家的。不一样的吧？我们机器的这做出来。158，便宜啊。它是假的嘛，所以是可以买的。便宜啊。这样啊，12 Pro Max。12 Pro Max。因为这牌子是那种也不分的。有多少吗？有了。你来看到了吗？经历过了。